Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aywa, kuɲenden do xantande katta tirinkandana nda mancuyi, Soninkara damma, Soninko wa do Soninkan xamukano, Soninkan xannen xannano, yo na su kuɲi, na su mama. Ser su ga di waxati ŋa ra nanti wa tirinkene, kudo digamu benu ra konne, o ra ga masala ŋa ni kamma. O ga me walla killo di hine gunu kamma, o na su nuwari na su mama. Yo boni Soninkaxu, a xoyi likiyani, Alla ga da kinoyi, nan ton tigitay. Yo kudo an katina daga kane. Yo na habe gayi, a na ken na katinan kine monci gida batte ɲayi. Yo kuɲinden do xantanden dangi halle, xaramoxo Sisoko an ga da digamu be, tirndu benu sanki katinŋa, yo sadin bicca tirndu ki mero jaabi, na lo tirndu ki me noxondi, yo ŋa sado bicca tirndu ku jaabi, o hajunŋa, hine o gunana kuntu, boni anda UNESCO nko, yo UNESCO ke me on xawana atu, UNESCO gani kebe. O diga o da Soninkan xannen xa ko, yo Soninkan xanne ke xa, on xawana ken xatu, yo kudo o bicaro jaabi noxondi. Yo na jopati Soninkan xanne. Soninkan xanne, a xoyi, Alla ga do o haba Adama taga, a da a tuyindi. A ga da tuyindi ti kebe yi, kunni xannu ku benu ga digamundi ti ya lenki, ke ŋa ɲa duna xan dambe suyi, ken ni ho hana ŋa hillandi, hoho go maxa o ga goliɲa ŋa na tayi, goliɲa do ɲagani, surma do ɲagadi, hoho go maxa o birantaxu ke noxondi, duna dun taxi ke noxondi, yo Alla do o haba Adama tuyindi ti kusuyi. Har to axun benu garni kane, o haba Adama a da tuyindi ta suyi, yo xa a ga da tuyaxu ke kinayi, tuyaxu ke rini ti killu ɲayi, ku ŋa ni waxati ganko ɲani, waxati yogoy tuyaxu yogo nari, waxati yogoy tuyaxu yogo nari. Alla ga ma ho tuyaxun kini o haba Adama yi, a sere sunta baka o haba Adama di, ken ga kata ken tuyaxu tunu. Yo nda simma tuyaxu su garni, a da tuyindi ta suyi, ke ɲani Soninkan xanne ŋa kappa, ku benu, tuyaxu be Alla ga da o haba Adama tuyindi tayi. Yo nanti kuwani tuwaxu ŋa, i ga sankini ŋa ɲan xotten kamma, a ɲa xan tuwaxuwa, a ɲa surmadin tuwaxuwa, a ɲa hondan bencu tuwaxuwa, yo kuncu suwa kinni, o ku hadamare muwa, o ga ɲana golli ɲan poyi, o ga gollini tiya, i gona hana, o ga sikki tiya. Yo ŋa na ken ko, na koyi nanti, Alla ga da gelli a ga da Soninkan xanne ke wutu na kahu, tuwaxu be ga kini o haba Adama yi, a ga yille no ku duran xerexere, o ku benu gani Soninko, do ku benu gani Soninkan xammu kano nanti kuwana Soninkan xanne ke mukku, kuwani Soninkon xayi, yo nda simma ken no kuyi, Alla da, a da wajibo ku kamma, nanti ke xanne be nga da kina xa kunŋa, a do ku benu ga xanne ke noxondi, ke ŋa na a dambunda ladanun do, a jikkunu hoho ga da noxon ŋa kita, ken do Allankute ganta me da kille di, yo nanti ken wajibi ay o ku Soninko kamma, on kati nan tigiti ke ŋa. On ta kati nan tigiti ay bane xadi, on xawana wurugiya xadi boni, Alla ga da ho kini hadamare mey, a da kina ŋa nan tan na wuruga, an na wurugiya. Boni ken misken dalle de penni kannu, o haba Adama garni kota be, o garno avion ku benu noxondi lenki, nan giri jamane, kata jamane tana ŋa, i ma ɲi no ŋa. Xa tuwaxu kin o haba Adama maxa, amma Alla ma ɲa, a waxati ke gemundi ken ŋa xati ɲayi, kudo o haba Adama nan katina avion dabar na la noxondi nan giri jamane nan daga noxu tana. Yo, xa ku benu ga bogadi, kumpalle na lawara moga sigira be lenki, tuwaxu ke be gano ŋa, i xatina ŋurugindi tuwaxu ke noxondi ma tuwaxu ke garni hokkinoyi, o ga ɲi sette dabanun kamma, nan giri debe, nan daga debe, nan giri jamane, nan daga jamane, o ga di ken ɲilla na ɲa mexe ɲo ke ŋa, o garno mexe ɲo kun noxondi, o ga wurnu ŋiɲen kamma, nan giri noxu, nan daga noxu, yo xa ken palle, tuwaxu nga ille dagana kane, o ga miru tuwaxu ke noxondi, nan daga kana noxondi, moga ille ne, o ga tini, on ta xempene ŋiɲan xotten bane, terenden kamma, xa, o kampini me kammu ŋa, Alla ga da kammu ke be xa kinoyi, bera ɲani o raga xubena noxondi, yo avion nu nga dabari, o ga tini ke be dangani hura kampinto ku nga dabari ken noxondi, o ga xubene ken noxondi nan giri jamane, ti jamane ya, yo nda simma ken ɲa ha koyini nanti, Alla ga da hoho kini, o haba Adama yi, a sankiniya. A wuruginiya. A wurugiye ke jonginten na o ku benu garni ay. O ku benu a ga do ɲa Soninko ya, ga da sere hana ke be ɲa Soninke. An ga ɲi no ko ho gabe kono Soninkan xannen di lenki, ken cu timmante ma ɲa ke maxa. Yo xa, lenki kota ke, o ku kati nan xube Soninkan xannen noxondi, na mira noxondi, na hotanu dabara noxondi. Xo ga na misale ŋutu Soninkan xannen cahande ŋa ɲana waxati be, nan ta hay sahene a sage xarne, ku benu go maxa Soninkan xannen do yilla na kata Soninkan xannen ŋa. Yo soro xaso benu ga ma gemu ke ŋa, i ku ŋa xati ma gemu ke ŋa, xo ku waxati gemu ken cahande, xo ku waxati gemu ken wuruginde. ndey. Yo ke ŋure ni ya, a go, a no go kamma wajibi ɲa yi, Soninkan xanne ke nan tigi tay baane heti, xa na wurugi, na ɲille, tuwaaxun xa bangandina noxon di, a ra ga kaane kitana moxon be yi, yo nda simma ken pa o ku wajibi ŋa Soninkan xannen kara ŋa. Yo ŋa na ti na ken noxu wutu, ken ya na ken noxu xerexere ti Soninkan xanne ɲimme, a wuruginden do a daga kaane, Alla ga da xalihe moxon be. Yo soro benu ga no ŋa, ku benu ga tini, yo nan tanga digamu xanne su di, Alla xanne ɲaana su yi, o ma kutandi, Alla xanne ɲaani, Alla ga da ho xanne su dabarina ro ɲa xoten kamma, a ya xalle na su yi, a di taxandi soron do me naxa, a ga di taxandi soron do me naxa, i ga na kebe kini an ŋa nan tan nan tigi ti ke ŋa, an ga na ke ŋara, nan daga Mali ho tana yi, iyo, a da ken kini sere tana yi, o ma ti, an ma ho sire ɲa, xa an ga da mungan xalle kebe, Alla ga da kebe kini an ŋa, an do ho bure ɲa ken do xa, boni, Alla n kuye ɲaana, Alla ga da kebe kini an ŋa, an nan xawa tigitindi ke ɲa yi. A misali deppe, diinanu ŋa no ŋa, diinanu ŋa ra ni do me batte ŋa, diina yogo wa no ŋa, a ga ra ti ke ŋa, na misali ŋutu, chrétien diina ndo silamaxun kamma, chrétien diina ɲi no ŋa waxati ya, silamaxun ga ri birabe, Alla da koyi nanti silamaxu kebe hay ke, ke ya ni diina sabatinte ŋa, sere be ga na ke kamma ɲaana ho killi siren kamma. Yo, a ga na xanne ŋutu na kini an ke ŋa nan tan nan tigita, ke ŋura nan tigita an xanne ke ya. An na maxatin ke yon xalle ŋa, la ŋa da Mali sere tana xalle ŋa. Boni, a ga da xanne kebe kini an ke ŋa, a da ga da kini soro tana no, xanne be kini soro tana no. I su ni xanni bano ku ay, xannu ku i daga na do me ya, ke ŋure ni a ga da ho kini himbe, se sun tigiti ti xalle ŋa, an nan kati nan xalle ŋurugi. An ga na kati nan xalle ŋurugi na sere tana xa dema i xalle ŋuruginde ŋa, ken xa nta ho torono. Boni, n xo ŋa da kin digamundi moxo be nanti, Alla kuye ɲaani su yi, Alla kuye ŋa, an ga da wugen su ɲa noxon di, an ta bonno, ke ɲa haxa da toxo, o ga jokkini, o ga wandi xannu tananu xarana, kun wandi xannu tananu noxon di, o ga yillene mirini noxon di, o ga gollini même i noxon di, ku do, kun xannu benu ga daga na kaane. Yo, waxatinu, o maxa miri nanta an ga da ɲa, an da ɲa ken coro ku baane ya dangani xa, Alla kuye ɲaani a ga ra kini. Xa, duro xota an xalle ke hine kebe ga kini an ŋa, yo, ke ɲaani, Soninkon ga talibe kono nanti, dundo ŋa na giri, yo, sere sun xawi kitten bihindini, i ma illi jura be ga saxa yi, boni, hanke ŋa na giri, an ga ma an xalle, an kitten bihindi ke, an ga na bihindi, wande xalle ɲe, hanke nda an ken xalle ŋa dagana, yo, xumbane wandu ku wa na giri ho ga ni xalle ŋutu, an ken nduro ŋa toxo. Yo, nda simma Soninkon da ke talibe hay ke, o ra wa kata sere be ga na ti, xa duna xannen cu ni xanne ya, in ke ga na xanne be, ŋa na digamu xanne be di tan daga na do ke ɲa yi, o na ke tali kata ken kama ɲa yi, nanti boni, a konti i kitum bihindini, i ma illi jura ŋa, a ga konti i kitum bihindini, a daga i kitum bihindi, wandi illi jura ŋa, ken wandi illi jura, kota be xannu ŋa na giri nanti, xorona ke xanne, ke ku xanne soro ŋa na to ku xanne ɲaani ke wa ke do ke do ke ɲaana di, a ken xa haytini ku ɲa batte ŋa, yo, nke ga na ke ya ɲaana, ke ya ɲaana, bon, a ra wa ɲaana i me soro na kite men ko tan xanne hiti ke, an xanne ni, ke Soninkan xanne. Voilà, ke ya hay, xanne ke me kara ŋa hina sado mbi caro, UNESCO n kara ŋa, ku do a na kati na, o na kati na ken bangandi sirsiri ŋa. Iyo, ŋa na kara hillandi ŋutu, ken kara hillandi ni kanni, ken kara hillandi ni, ken o ga ti ni kaho be dangani UNESCO. Nanti ken kaho, a da dancande kota wutu ti Soninkan xanne ŋa, ken ga n xawa ɲaana sine su 2025. 2025, ken ɲa n xawa ɲaana kota yi, o ga kota be wutu nanti, dancanden kota Soninkan xannen dangani duna di. Boni, UNESCO ŋa na dabari, UNESCO ma dabari ti UNESCO baane da, UNESCO nda dabari duna su wa da, UNESCO nda dabari o ku Soninko da, a da dabari i ke i me UNESCO dangani. Na koyi nanti UNESCO, a da xannu tananu wa no, o ku Soninkan xannen kaane, himbe gani na kota wuti dangani sinen noxon di, nanti ke sine danke kota hulane, o da wutu, o da a toxora, o da a danca ke xanne da, xanne hulani dangani. Yo ŋa na Afrique taxe ŋutu, xo Arabun xanne ŋa jaatene Afrique taxu xanne yogonu di, yo ntini Soninkan xanne ɲani xan cikandi ŋa, himbe UNESCO ga da kota danca tayi, sinen noxon di. Boni Arabun xanne ŋa no ŋa, kota ŋa no ŋa ken dangani UNESCO noxon di. Sawahilin xanne ŋa no ŋa, ken, hoye ŋa ken dangani, kota ŋa ken dangani UNESCO noxon di. Soninke ɲa haxara ɲa, xan cikandiya, UNESCO ga da dancande ɲa, kota danca dangani sinen di, na koyi nanti, ke kota ga na ri sine su, ke ŋa ni xasu kabundi, septembre xaso 25 sine su, yo dancande ŋa n xawa ɲaana Soninkan xannen dangani, o no, o ku Soninko dangani, a do duna kutencu dangani. Sasa, n ga mulana tirinde be jaabi yere, ken ni ya, manni UNESCO yi, o ga na ti UNESCO, manni ni UNESCO yi. UNESCO ni kaho yi, kaho ke be, o ga tini, kaho xerexerente. Manni o ga tini kaho xerexerente, boni UNESCO a kappa kaho yi, ma kaho yogo a ni, a ga xerexere ti golle yogo batte ŋa. UNESCO ni, o ga tini ke be danŋa ni Nations Unies. Nations Unies wure ni maniya, ka ho xoore be ga taaxu duna xillun danŋa ni. Nations Unies. Ken wure ni xillun ka ho. Duna xillun ka ho xoore, a ya na duna di, o ga a be jaatene nanti, a ya na duna hadamarenmen cu kappa me yi, a ya na duna jamaanen cu kappa me yi, o ga tini ken danŋa ni Nations Unies, ma o ga na to na a timmanten ko français nu ga kono moxo be, i na ti Organisation des Nations Unies, i ga na a doxontaaxunu, i na ti ONU, ONU. Ke ka ho, a taaxu guerre mondiale, o ga tini gajan xooro, duna gajan xooro hillo be ɲa, hillandin palle, i ya na ga taaxu. A taaxu, ho hana hana ŋa, haqila hana ŋa ɲi ke be, ken ni a na tenkuyen cabatini duna noxon di. Hillandin ni ke kannu yi, ken ni jamaanu benu ga no ŋa, i ga ra dutu, a do jamaanu benu ga ma dutu, i ga kunde mana moxon be, jamaanu ku benu ga ma dutu, i ga dutu moxon be, jamaanu ku benu ga ra dutu, i ga ra na kaane moxon be, mera naxa ngolle nga ɲaana jamaanu ndo me naxa moxon be, yo. Nations Unies ngollen payi ke ɲa. Xa Nations Unies li halle, a da mani ɲa, a bogu ti killu tananu wa, kun killu ni kanu, kun ni na kahollenmun dabari, kun kahollenmu, o ga tini kahollen xerexeronto. Kahollen xerexeronto ŋure ni maniya, ken ni Nations Unies ɲimme noxon di, na kahollenmun dabari, kun kahollenmu benu, golle kini hohoy. Golle kini hohoy, o na misale ŋutu UNESCO kamma, UNESCO ni hoye ka ho xerexerentey, a ke golle yogonu ga xerexera dangani, UNICEF wa no ŋa, ken xa ni ho yogoy, ka ho yogoy, ka ho xerexerente golle yogonu ga a dangani. O na ti PNUD wa no ŋa, kun gabu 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 ɲaana no ŋa, himbenu ga, o ga tini kubenu dangani, ka ho xerexeronto, Nations Unies nga da kubenu dabarini ɲa ka ho xerexeronto ŋa. Yo, o na sagi kata UNESCO ŋa, UNESCO ni ka ho ay, ka ho be siginte, ka ho xerexerente be siginte nga ti xaran xibare ŋa, a do tuwaxun kara ŋa, a do hoho gani lada name dambe xibare, duna noxon di. Ken ŋa koyini nanti, an ga na ta nan digamu xaranŋen karan kamma, xaranŋen lanta ɲaana ga ma ɲa ti xanne yogo yi. Ken ŋa koyini nanti xanne ŋa ro no UNESCO ngollen noxon di, ken ni ho hana ŋa. Hillandi, tuwaxu. Tuwaxun xaranta ɲa mundini, an ga ma tuwaxu ke mundu ti xanne yogo yi, parce que an ga na tuwaxu su kita, an na sahana, a ga sahene, an na sahana ti xanne yogo yi, ken ŋa koyini xadi nanti tuwaxu lanta mundini, an ga ma wugu ti xanne yogo kille ɲa yi, ken ŋuren xanne ɲa maxa surumade ɲa yi, xanne ɲa maxa surumade ɲa yi, an ga katta tuwaxun kitana, an ga katta xarana, nan katina ho hamu. Sikkandi ni kannu yi, ken ni o ga tini namu. Name be ga no, mo ga tini dambu, mo ga tini ladanu. Ladanu do dambu benu ga no ŋa, an ga ɲini lada su ga no, a jonginte ŋa xanne yogo yi. Xille yogo wa no ŋa, ken xille a xanne ŋa maxa, a xanne ke ɲa sababu yi, na ladanu yogonu sara dangani. A xanne ke ɲa sababu yi, na dambu yogonu sara da. A xanne ke ɲa sababu yi, na namu yogonu sara dangani. Kun namu do kun dambu benu haga kahuma me, kun paxa ɲa ti xanne ke kille ɲa yi, ken ŋa koyini nanti, ho tonte xoro sikki be ga UNESCO maxa, ken ŋa ni, tuwaxun kara ŋa, xaranŋen kara, a do namun kara ŋa, kun poyini, kun tonte xoro sikki su, Alla nta i kitana, an ga ma bugu ti xannen kille ɲa yi. Ken ɲa haga da toxo sasa, UNESCO nga sigi do hoho gani xan kara yi, hoho gani xaran kara yi, hoho gani tuwaxun kara yi, hoho gani namin kara yi. Ke UNESCO, o na ta taxu, novembre n xaso n 16, sine 1945, a taxu minna yi, a taxu Angleterre debe xore ɲa yi, ken ŋa ni Londres. Xa sasa kundu o ga sigira be sasa, i base xore nga noxun be, a taxunte nga noxun be, a ka xore nga noxun be, ken ni France ŋa ɲan xotten kamma yi. A wa sikki do xannun topotonden batten ŋa, xo a ga sikki do ladanun topotonden batten ŋa, a ga sikki do namun topotonden batten ŋa, tuwaxun topotonden na ya maxa, xaranŋe nga ɲaana duna yi moxon be ken topotonde a na ya maxa. Himbe ga ɲa sababu yi, ke ta tirindi, mpay kattan tirindi hana ɲa yere, himbe ga ɲa sababu yi, ke be ga ra UNESCO ɲonto katta na kota danca xanne dangani, ken ni na koyi nanti UNESCO lenki kane. A da murunde ɲa hinu kamma, ken ŋa ni tuwaxu, xannun kara ŋa, xannu benu ga ŋa ɲa xotte ke kamma. Ŋa ma sanku, tuwaxu ke i ga ra murunde be ɲa, murunde ke ɲa sine 1997, xa na bagandi xurayen kamma na sanki ke ɲa 2000 sine ŋa. Na murunde ɲa nanti ni UNESCO na il faut murundiya, i na tu kan xannu na ŋiɲan xotte ke kamma. I katina a tu nanti ŋiɲan xotten kamma xanne be ga ya wa katta 6000 xanne. Kun 6000 xanne, gelli sikke ga ma ɲa do xannu ku batten ŋa su, 5500 xanne, ke ŋa ra sankini 100 sine ma 200 sine halle. A kuten toxo, wujunu kutumi xanne, a kuten toxo, 500 xanne bane ŋiɲan xotten kamma. UNESCO nga da ken dabari birabe, yo keta, i da moxo sera, i da ga xannu benu ga no ŋa, i da gi ɲontono, i gi soron ɲontono, kudo i na kane kita, i ŋurugindi xanne noxondi, kudo xannu ku maxa sanki, yo, ken ɲa haxa joppe, i ga da kotanun kini xannu ŋa, o ku maxa Afrique ma gabo, xa an ga na daga Europe banŋe, an ga na daga Amérique banŋe, xannu ŋa no ŋa, ma Asie banŋe, xannu ŋa no ŋa, a ga da kotan kiniya, a dalla. A da kotan kinni xannu ŋa a dalla. Yo, o ku Afrique yani a ga ma ɲa ga gabo. Lawatini kebe ga da sababu o ku xa banŋe a ga ma gabo, kenni o xannun xaranbalaxu ɲa nda toxo a ga ma gabo. Yo, sasa a ga da soninkan xanne ŋutu na kahu xannu benu kotan ga danci dangani. Xannu benu i ga tuyi nanti xannu ani o gan xawana kota xerexere i dangani. Ken ŋa, a sababun po xoren jonginten ga kebe, a hiti nanti bane, n daga a rondi, nanti n xanne ɲani key, an na kota kini ŋa, a wa kotan kini ŋa kempe. An ga na kini UNESCO ŋa, a ga himbe ɲana keni na ngirdo gollum batte ŋa na murunde ɲa, yelli est-ce que ke xanne, a ro daga na kane ba, ke xanne, gollu wa noxondi ba, sikano wana ke xanne dangani, himbe nu ga sikki do gollum batte ŋa, kudo ke xanne ganta sankini, boni xannu benu gan xawana n canki, soninkan xanne ɲi kappa kun xannuwa. Xa, a ga tuyi UNESCO maxa, murunde ŋa xati ŋa nanti, ke xanne, a xoy sikano ŋa ke xanne da. Gollu ɲa ke xanne noxondi, ke xanne, ladanu do, jikku do, namu do, dambu yogonu jonginte ŋa ke xanne. Yo, kun benu jonginte ŋa yi, ke xanne a xoteni an kahu, o ga teni xan karanto ŋa, xannu benu ga kalla, wuce halle, a xoteni. Yo, ke haxa ɲa sababu yi a ga da UNESCO ɲonto na kota danca soninkan xanne ke dangani, o ga sikki do a batte ŋa. Yo, kudo nan kati na tu, nanti ke soninkan xanne, soro ŋa no ŋa himbenu ga sikka dangani, ke xanne a nta ɲana xan cankintoyi, a ra wa kane kitana, golliɲa ŋa no ŋa xanne ke noxondi. Yo, nda simma ke ya hay, UNESCO kebe ga da ɲonto kata xanne ke na kota kinai. Iyo, n ga na sage kata an tirinde hana keyi, o gan xawa sikke be ɲana. A do na habe ga ke UNESCO nga da golle kebe ɲa kundu na habe ga yi kata soninko do soninkan xanne ŋa. Na hampo xoro xore ni maniya, na koyi nanti soninkan xanne gollu ŋa i na ɲa noxondi. Soninkan xanne ŋa i nan xare, tuwaxu ŋa i nan canki, soninkan xanne noxondi. Yo ke hay na hayo goy, na habe a ga tuyini. Bane, hillandi, a wa ɲana sababu yi, ku benu ga ma ɲi soninkan xanne tu. Ku nga sagine katta soninkan xanne ŋa na tu, nanti a janka xanne yogo wa no ŋa, i ga ti na da soninkan xanne, tuwaxu ŋa noxondi, tuwaxu ŋa i nan canka noxondi, xan xore ɲani, UNESCO, a ken da dancande, kota danca dangani, yo ke ŋa ɲana sababu yi, soro nga hutini katta xanne ke. Na hatana be ga soninkan xanne, na hatana be ga ke golle be UNESCO ga da ɲa soninkan xanne dangani. Yo, soninkan xanne ntaxa toxo kumpadi, hoho gani duna o ga tini kubenu dangani, nga giri kubenu kono sasa nanti kahonu benu, o ga tini da kaho xerexeronto Nations Unies ŋure. Soninkan xanne ntaxa ɲana ho sankunte kundangani. Maniya, boni, Nations Unies, UNESCO golle su ga na i ɲana, i ga na ti an daga katta xannu ŋa, soninkan xanne lawa kappa xannu kubenu ga no ŋa, digame nga konna kamma, yo soninkan xanne nga ɲana ku ɲogonu yi, nanti UNESCO ɲimme da tu, kota danca katta ke xanne, yo kenni na hayo goy a ga katta soninkan xanne ŋa. Yo, na xerexerente durantano, nanti kube, o kubenu gani soninke, UNESCO wa ke n dura ɲana soninke da. Boni, a ma ɲa xillen da, xa da ɲa xanne ɲa dangani. Ko nga da ko moxo be, nanti UNESCO gollu ŋani kebe, kenni tuwaxu, xaranŋe, name, xannu, a na kuwa kamma. Xa, na hatananu wa no ŋa, na hanu benu, sere be an ga na gollini, ganni, an ga na tan nan golli soninkan xanne noxondi. Kebe gani ɲana, a xo duroxote benu ŋa ɲi, an ga ɲi ɲana, duroxote ku ho gabe, a ɲi ɲana kudo soninka xu raga na kane moxo mbiya. A xoten xa ɲi nan tanga kiɲene o ga tini kubenu dangani duna ka ho xoro, nan tanga kiɲeniya, in katina, an dema, an golle ke noxondi soninkan xannen kamma. Xalla watini na wutu sasay gelli UNESCO ga da ke kota be danco dangani, a ra wa ɲana sababu yi, o ga na to nan golli soninkan xannen noxondi. A ke UNESCO be ga da kota danca soninkan xannen da, a ra ga demande ɲana katta golliɲaŋano benu ga no Soninkan xannen dangani. Ken ni ho hana ŋa. Hillandi, a ra wa ɲaana sababu yi xadi, ka honu benu tananu ga no, ka ho xoro benu tananu ga no ŋa, o ra ga demande munduniya, Soninkan xanne ŋuruginden karaŋa na koy nanti, Soninkan xanne kota danca dangani, ke kota be ga danca dangani, o wa mulla Soninkan xanne ke ŋurugi, boni UNESCO nda ke kota danco dangani. Ya wo ɲaana sababu yi ka honu benu xa ga no ŋa, i ga demande ŋutu kata xannu ŋa, i ga demande ŋutu kata xillu ŋa, manamu ŋa, kudo xanne lagara gana kane moxon be, yo kun xa ra wa demande futunu kata kuy. Ku su hay na hanu ɲayi, ku benu i ga kata Soninkan xanne ŋa. Iyo, o ku benu gani Soninko ŋa lenki, o gana tuyi on digamu, on cigi Soninkan xanne, o ra na mani ɲaana dangani, kudo Soninkaxu ke ra ga dagana kane. Soninkan xanne la ga dagana kane. Na joppana ho hana hana bey, ken ni Soninkan xanne a wuruginde. An ga tu ŋa koni digamundi bire su ŋa tini, hadamarenme ŋa xenxene, ŋulli, ngiri, ndaga, inta bana. Sere be ga xenxene, a xoy duna dagante ɲa hayna ken toxo, ken ni batte ɲa di. Sere be ga wulli baka xenko ndaga sede, maga heji. Ken kamanda tu nanti a janka serentin karaŋa mbana ɲi xenxene. A ken be a ga sede, a gana bara gilli, a ga toxi batte ɲa di, a xoy a do xenxanon cuwa mbana. Sikkandi ni kannuyi, ke be ga sede, a ga yille girli nan cigi. A be ga giri nan cigi, yo keta ke daga kille, soron ga daga do noqun be, duna ga daga do noqun be, a na ken ɲa mundunu. A gana kati na ken kille kita, a na kahu dagano benu ga dagana, a na kahu soro benu ga hokitana kanan daga yendi. Yo, ku benu, mpaxa giri ku benu ko, o ku Soninkara, ke be ga do manka, ken ni, o ɲi xenxene, manni nga to ɲi xenxene, boni, hadamarenme, an xanne nga masahe, tuwaxu, a gan xawa mundini moxon be an xanne noxo nan tarni ken kita manna a saha hina. Yo, o ga ɲi xenxene, ken ni o ga ɲi waxati be di, o ga ma ɲi o ga da Soninkan xannen caha. Xa o ga sede bira be, o ti a janko xanne nan xawa sahineya, o da saha. Hara gana mi soxu ngaro kendi, boni na kenya kono bire su nga tini, nta jigini, Soninko benu ga tini, o na sahati ke yo ke haramunte ɲa ni yo, ku xotu ma ɲa yo, kuni français xotu ɲa yo, kuni anglais xotu ɲa yi, kun na latu honne tarixu ŋa, boni o ga tini latin xotu, français, xoten nta français maxa, xoten nta anglais maxa. Xoten ga ku benu maxa o tini latin ya. Latin ka wa kappa xannu, xannu benu ga kara. O ga tini xannu benu sanki, latin wa kappa ku ŋa. Ke latin be, o ga digamuna kamma ku xotu, kun xotu latin soronda sabatindi, ma tarixu gumunda sabatindi nanti latin soronda ku xotu tu, o ga tini ke be dangani, Firawuna ntaxi xasendi, i da wutu ku ɲa maxa, ke be gani civilisation pharaonique ŋa, ma bila arabun xannen do ganati al hadara al faraoniya, nanti i da wutu ke ɲa yi. Ken ŋa koyini nanti i da wutu bakka o ku a maxa Afrique taxe ke noxondi yere. Yo ŋana kati nan lagana, ŋana hoy lahi me nati i da wutu bakko o ku me taxe ɲa do ku Soninkan taxe ɲa nan xaso ke ŋani Aswani taxe be ga Misra noxondi yere. Misra noxondi, yo i da wutu bakka ke ɲa noxondi. Ken ŋa koyini nanti ku xotu benu o gi ɲaana wandi xotuwa, wandi xotu he, o xotu ɲani. Yo xa, o ga ma ro tarixundi, o ranta kuntunu, yo, ke ɲani ŋa nta jigini ku ɲogona, soro benu ga hoyindini ken kamma. Nta jigini soro tananuwa, ku benu xa ga tini, an ga na xara o, i na ɲaana chrétien ya yo, an ga na xara o, i na ɲaana yahudiya ɲa yo, soro benu ga kun kono, nta jigini kun xayi, boni, hini o guna no ŋa kun ŋa na o manka, o ranta kuncu tunu, ken palle, o ga arabun xanne be xarana, Injili wa arabun xannen di, Tawrata wa arabun xannen di, o ga ho dina mundunu ti xanne ke be me, Injili do Tawrata wa di, ken ta koyini nanti i ga na Injili saha Soninkan xannen di, ken ɲa no illa no ɲa chrétienu ŋa, mi ga na Tawrata saha Soninkan xannen di, ken ɲa no illa no ɲa yahudiyanu ŋa. Hoho gani dinan karay, ken jonginten nan ke ɲimme ay, ken lantan kabana, nantan nan xannen xara, di ti barmanda, i da kitabe go saha an xanne ke di, ken do an ken dinan ta me wutu. Bal, an ke ɲan xawa kebe dan dinan ga me wutu, an ɲan xawa na kun kitabun caha an xanne ke di, an na kun canqi, kudo xanne ke, a na sanqiti dina ke me, dina na sanqiti xanne ke me killenŋa, ken pay, baraji xore an ken dangani, dina noxondi nan xoto hohon damben cuyi. Yo, nda ku ko do maniya, parce que o ku Soninkan xanne o ga giri, o da saha, me so xulli, xa alhamdulillah, o ga sigira be lenki, dange ɲa kenŋa. Boni, dange ɲa kenŋa maniya, seren taxa hanqene nanti xoro maxa Soninkan xannen ca, o da saha. Yo, o wulli kendi, o giri. O ga giri, a toxo maniya kita, o maxa, O maxa ti, o na Soninkan xannen baane ya xara, o na tu baane, o ni saha. Ken na ɲamanten ŋa. O ga na ken ɲa, ken ŋa xo o giri xen xondi, o giri nan cigi, xo ma giro batten di. Manni ŋa to ma giro batten di, an ga na xannen caha. An ga xarana baane ya. Xanne ke na, xanne ke baane tutayya. Ke ŋureni, an ke ma har baane ɲa xannen di, a xoyi, an ga ke be ɲaana ta ken ni ya, lawin xannen cahana, an ga na lay ke be na ken cahin xannen di, an ken xenpe ke ŋa, an ken giri xen xondi nan cigi, xa nan batte ɲa da ma daga noqu. An daga na noqu kan moxo. Kuda nan daga noqu, o ga tini ke be da wurugiye ɲa ni ke ŋa, an ŋurugini ya. Ma o ga tini ke be da ŋa ni tatawur aw développement. Ken tatawur ma ken développement, ken kitene kan moxo. Ken wurugiye kitene kan moxo, wurugiyen kitene ya. Tuwaaxu benu ga no ŋa, tuwaaxu ke benu i ra ga gollen kille sarano dangani. Tuwaaxu ku benu i ra ga daga kane sarano dangani o ka honu noxondi. Tuwaaxu ku benu i ra go bakka mexendi o ga sankuyu benu di i ra go bakka kendi. Tuwaaxu benu i ra go hamundini. Tuwaaxu benu i ra ga dabarndini o dangani o kanundi o ka honu noxondi. O na ke ya murunu, o na sanki o Soninkan xannen noxondi. Ken ga na ɲa birabe ke ŋureniya. O sage terne, o ga dagana do tuwaaxu mbatten ŋa, na tuwaaxu ke mundu, na rondo o xanne ke noxondi. Ken tuwaaxu ga na ro o xannen noxondi, o nta xenpene tuwaaxu ke royen baane, boni hotana wa ken ŋa hotana sarana, ken ŋa ni o ga tini ke be da ŋa ni, na miri xannen noxondi kudo na tuwaaxun kita. Boni na ken ɲa kono biresu, n ga tini, Alla wa tuwaaxun kitana, tuwaaxu ke an da wutu sere tana yi. Xa an ga ma miri tuwaaxu ke noxondi, an toxo batulayi. Bon, an ga da ke be kita, an da ke ɲa yi la katan xannen ŋa, an xenpe ke ɲa yi. Xa an ga na tuwaaxu ŋutu sere tana maxa, an ga miri tuwaaxu ke noxondi, ke be ga ɲaana, ken ni ya na koyi nanti miri tuwaaxu noxondi, n ga da tuwaaxu be kita mira noxondi, tin xannen ŋa, n xanne ke, a wa hotana sarani dangani, n ga da wutu noxo ke be, ken ŋa ma ken kama ŋa ma ken ŋari. Yani, ke yani Soninkan xanne, o ga na lahi, o n daga kane, o bakati ku killo, o ga na buguti ku killuyi, o ra wa kane kitana. Yo, na ke noqu raqen texeti minnayi, o ga me soxi miso be nuwa, ke da saha kunduwa, ke da ɲa kunduwa, ke da ɲa kunduwa. Yo, o ga na kate nan dangi kun ŋa, a wo tallande mana xannen ŋa. Yo, a maxa ɲa sababu yi xa, o ga sikki nan panqe do ken batten ŋa, ma waxatinu nan cigi, nan to wa me bonondini, ke wa tagana, ke wa karna, o na katina kunce do halle, o ga na kunce do halle, a wo ɲaana sababu yi, o ga daga na kane xannun noxondi. Bon, o haro ga na Soninkan xanne ke wutu, o wa ɲini waxatin koni moxonu ŋa me soxini, yogonu wa kono kundu, ke kono kundu, yogonu wa ke kono kundu. Ken ta xannen bondini, ken axe ɲa ni ke ŋa, bal al aks, contraire ɲa ni ke ŋa, boni ken na xannen tallan kugundini ya, ken ni xannen kugunte ɲa yi. Anglais xannen pay sasa, o ga na Angleterre anglais xannen ŋutu, na Amérique anglais xannen ŋutu, o wa ɲini me soxi bucini maxa, diga moxondi, a do hino yogonu toxonundi. Ken ma ɲa sababu yi, a ga da xannen caga halle, nanti, ken ɲa sababu yi, a ga da xannen denge kane ya. Yo, kun menu wa no ŋa, o maxa, o ga na katina meri kun kamma sirisiri ŋa, a wo ɲaana sababu yi Soninkan xannen ga daga na kane. Iyo, n ga mullana kimbe kahu ken noqu yi, ken ŋa no o ga n xawa sikki, o ga n xawa himbe ɲaana. Soninkan xanne a ra ga wurugini, Soninkan xanne a ga kane kitana, ke kota be ga danca Soninkan xanne dangani, o ra ga na ha kitana ke kota dancanden ŋa. Ho hana hana, xanne suntanŋe ɲan xotten kamma nan ta daga kane, na ɲi nabure ma buguda batten ŋa. Na ɲi sikkano ma kite, sikkano benu, o ga tini, ku benu ga golliɲaŋano benu ga beran kamma, a do ku benu ga demandini ti naburen ŋa, ku do a ra ga kane kitana moxon be. Ke na hinu hilla kono yere, ken ni ho hana, ken ni ke be ga ni Soninkan xannen xaranŋen ga sanqini moxon be. A sanqini ti soro hille yi, sere hana be ga no, sere be ga no ŋa ke be ga ŋiɲe beran kamma, a ga soro mputunu katta Soninkan xannen xaranŋen ŋa. Ay me ga sikki a ga soro ku demana, i ga Soninkan xannen xarana moxon be. Ken ni seren po, soron po hana ŋa. Soron pillandi ni kannu, a ra wa ɲaana, ke be a ra Soninke xara, ma ma Soninke xara. Xa se ŋa dangani, Alla da se kinayi, ken ce be, a ga ra ga demandini ti Soninkan xannen ga xarane moxon be. Soninkan xannen xarante, ku benu ga sikki da xaranŋen batten ŋa, a ra ga kun demana moxon be. I ga na ti kitabe be sahi Soninkan xannen di, ke be ga da saha se ga nta dangani na kitabe ke sanqi, o ku ga tini Misra na ro mexen ŋa, a ra ga nta ro no mexen ŋa, ken kama se ŋa ke be dangani ke la ga a ro no mexen ŋa, ken ŋa kitabe ke sikki do kitabe ke ro mexen ŋa, na jonkon tuga, a ga sanqini moxon be, ku do Soninken ga noxu su, ma Soninkan xan mukana ga noxu su, ma Soninkan xan cerana ga noxu su, a ra ga kitabe ke kitana. Ke hay killi hana ŋa, ku do Soninkan xanne, a ra ga bakka mexe di, a ra ga kane kitana, a ra ga xarane, a ga tuyini. Ken ni killi hana ŋa. Killi hillandi ni kannu yi. Ken ni Soninkan xannen noxondi. An da xare nan tuyi, Hoyo go ano o ga tini kebe da jagande, hoyo go ano o ga tini kebe da murunde. Murunden do jagande, a ya na tuwaxun kinnaŋa. Murunden do jagande, xo ga tini kebe dangani, arabun xannen do ga na ti al-bahth al-ilmi, o ga na ti français xannen di ma tubabun xannen di, recherche scientifique. Ke lanta ɲaana, ma sere yan kite xadi, xo n ga ra kanan ko moxon be, sere yan kite sere be ga ni sikkanaŋa, i ga murunde ɲaana xanne ke noxon di. Ken ni bane do jagande. Hillandi, a kama n ga na ti wa murunde ɲaana. A ra wa ɲaana ken kama ɲimme senta dangani a ga murunde ɲaana. Xa sikkanon xawa kitene, Alla ga da newoye ɲa ku benu dangani na burin karay. Ma ka hona kite, ka honu benu, i ra ga, a toxo xalisi ngubo taxundini, ken xalisi ngubo ga ɲaana sababu yi, na kun kama nu dema, ku benu ga ɲaana beran kamma, na n daga tuwaxu muru soninkan xannen noxon di. Ken tuwaxu, a ra wa ɲaana tuwaxun killen cusi, doxotoraxun tuwaxu ŋa ken di, soninkan xannen noxon di. O ga tini kebe dangani damben tuwaxu ŋa ken di, o ku lenki har xumbane, o da mugu nanti, anthropologue nu ɲalli kombi batte xasenŋa, na lajaga, kudo na hay kebe gano, xa soninkon pe, soninkan xa murundano pe. Xa kiɲa xa wa ɲaɲo, o ku soninkan xa murundano imme no ay. O ku imme damben cu sankoy, o dambe ke, o debi xaso ku benu hayno ŋa har lenki, murunde lawa ɲaana, anthropologue nu lawa kitene, soro benu ga dambe murunden di, raga dambe murunu, o batte ke di, kudo nan katina, ho gabe gabe kahuma me, himbe ga ɲaana sababu yi, o ku soninko, o raga, ke ho ga sankoy o raga su kitana. Ken ni kara yogo. Namun xa murunde ŋa no. Namu murunde ni maniya, o ku soninkara ŋarni ken ko kane, o ku soninkara o ga tini kebe dangani duna dun kaxu, ma o ga tini kebe dangani debin kaxu, ma o ga tini kebe dangani, o ga na tona ko français ndi, o ga tini kebe da mondialisation, ma arabun xannen o ga tini kebe da el awlama. Ken paxa ɲa sababu yi, o ku ho xase su go maxa, o ayna su sedi, o hammen taxo ho xaso maxa. Yo soro benu, a ga na ka ho ga na ino ŋa ma soro benu ga na ino sikkano ɲa ga ni, i raga na buren bagandini, soro benu go maxa, i ga murundini soninkan xannen noxon di, i raga sikki do ken batte ŋa. Ho xase su ga soninkara, a ɲa name, a ɲa lada, a ɲa dambe, o raga susu mundunu na su kawma me, a su nan kati nan cahe, to a xoro xoro ɲa hay ke ŋa, o raga ken cusu sahana na susu kawma me, mare, a raga marne noxuy, sere be ga na lahay, an ga na mulana soninkontu, sere be ga na lahay, an ga na mulana soninkaxu tu, Alla ga sagene katta ken noxuy, nan kati na hoho kitano ŋa, Alla ga tunu, kebe ga ni soninke, kebe ga ni soninkaxu, kebe ga ni soninkan xanne. Yo n da simma, ku ɲa hay, ke hay kille yogoy, kille be ga ɲaana sababu yi, o raga, o xanne ke, a raga kane kitana. Xayan pimma, a raga kane kitana, yo, n ga na ti na texe, na ke noxu texe ti noxu ho sikkandi ɲa yi. Ken po sikkandi ni kanu yi. Ken ni nanti, UNESCO a ra kota danco dangani. Xa UNESCO a nta soninkan xannen dengene kane. O ku imme na soninkan xannen dengene kane. O ku imme na soninkan xannen dengene kane, xayan pimma, o ku imme na soninkan xannen dengene kane. O na soninkan xannen dengene kane moxo, kan moxo. Xo n ga ra ko moxon be, sikkano beran kamma. Sikkano na burin karay, i raga soninkan xanne ŋurugini. Kota be ga kini, ke kota, an xawa jatene ku maxa kotay, kota be ga jatene kota xoro xore ŋa. Ken kota be ga jatene o dangani kota xore ŋa, ken ŋureni, ken kota nda yirini, on xawa na kota ke kane taxuwa. Na ro ken kota kane taxendi, a kan xawa kane taxunu moxon be. A ro gollu benu ga xawa ɲaana noxon di, o na katina kuncutu. Kota kebe ga dance soninkan xannen da, na ngiri UNESCO mbanŋe ŋa. Ko n ga ra ko diga mpanundi moxon be. Kota ke kanen xawa taxunu. Kota ke kane ga na taxunu, sine su. A kanen xawa taxunu ti wurugiye be ga ɲa soninkan xannen noxon di ya. Ken kane taxunu kan moxo ti wurugiye be ga ɲa soninkan xannen noxon di. Ken ŋureni sine su. O do sinen xasu kabundin naxa. Septembre n xason naxa sine su. On xawa na kane taxu ti sahande ngabe ŋa soninkan xannen noxon di. On xawa na kane taxu ti tuwaxu a do jaganden do murunde soninkan xannen noxon di. On xawa na kane taxu ti o ga tini kebe da projet nu, o ga da gollu benu dunkara. A ga ɲaana sababu yi, soninkan xannen ga da kane, ken ga ni xo soninkan xannen xarlanu. Xarlanu benu go maxa soninkara, o debu noxon di, o raga soninkan xanne londi no ŋa moxon be. O jamanu noxondi, o ra na kan golle ɲana, Soninkan xanne a ra ga rono xarlanu ŋa, xarlanu benu, jamani ɲimme xarlanu ŋa ni, a ga sankini. Ku hay kana taxe ɲa yi. Yo xa yere na haqirijan xande ɲa, o maxa kane taxu ti lege do suge do ɲaxay. Manni nga to maxa kane taxu ti lege do suge do ɲaxay. UNESCO nga ra kebe ɲa, ken ni ya na koy nanti ke xanne, an xawa jatene xannundi, xannu benu na hangiya. Ken ŋurono gana kane taxunu, o na kane taxu ti wuruguyen kara ɲa yi. Boni UNESCO ma ɲa ti ɲaxay. I ga ɲa dabarini, i ma sere su xiri, nanti xaro na ɲa lege ŋa, o na ɲa ɲaxa ŋa, o na ɲa suge ŋa, i ma ken ko. I da a koyi nanti ke xanne na hanga yi, gollu ɲa noxondi. Xanne ke ra wa ɲana xannuwa, xannu benu ganta kalla. I ga ɲi gada xannu benu jate nanti wa kalla, ga ɲi kappa kunŋa, a bo kunda ntaxa kun noxondi. Yo ke a koyini nanti, o gana to na kane taxu, o na duro xoto, moxon damben cudi, mbaxa giri ku benu kono, o na kane taxu ti kunŋa. An da yerini waxati be, Soninkan ka ho sugano, ho ho siginte nga ti xannen xibare ŋa, a sun xawi kitten kinni me. I ken ŋa ɲa duna noxu su. A sun xawi kitten kinni me maniya, kudo na tu nanti, Soninkan xannen di mani do mani ɲa, ke sina noxondi. Kuncu suna kawma me. Gella gana kitabu a ga sahe, kun kitabu benu ga sahe noxu su, kan moxoni su a ga sankini, ka honu kudo me naxa, ho ho ra ga, ho ho xallen kitana. Gella gana yi, Soninkan xannen ga ro xarlanu wa yi, a ga da kane kita kun xarlanu yi, kun xarlanu su, o na kuncu su yere sansene kamma, o na kuncu su toxonu, ntopotono kan moxoni kahuma me, na liti yani saxundi nanti, a, Soninkan xanne ke sine noxondi, a katina lo ke xarla, lo ke xarla, lo ke xarla. Kan moxoni xadi, o ra ga xaral, soro benu ga Soninkan xannen xarana, o ra gi topotono, nanti ku so, ku xarlanu hulane do hulane yi, Soninkan xannen xare no ŋa, ke saran pakke da Soninkan xannen tu, nan duguta. Ka honu benu gano ŋa, xarlanu benu gano, manni kun xa ganta, o ga tini kebe dangani, dan xanne, o ga tini diplôme français xanne ni, marabu xanne, o ga tini a shahada, manni ganta kun dabarini, kulla ga sankini xarlanu do me naxa moxon be, xarlanu soro benu gana duguta Soninkan xannen xarage ŋa, ku ra ga kinniya, nanti kura Soninkan xannen xarana moyindi, i dugutay, a kidu kun pakke ŋa, o ga ra ga ken pakken tunu, ken palle, o gana katina ko kittun kini me na ken cusu dabari, kan moxoni o ra ga, o ga tini kebe dangani, meɲu xoro, o ga tini kebe dangani, masalanŋu, o ga tini kebe dangani, mehamu yu hini yogonu kamma, o ra ganta ken cusu kappa me, na ɲa ke kota hulane, sinendi, sine su, a ga da, o gana katina noxu be, xere xere, kudo nan katina me ɲi no ŋa, ken ganta, debu lemu benu gano, debu xoro benu gano, i gana lahi, i gana, o ga tini bera activité nu, i gana lahi girnan xenu benu ɲana, i ra ga kun xa ɲana, i debu noxondi, na ɲi kendo ho xoren tame bonondini. Ku hay, o gana ti, yo, o ndaga do xanne ke, o gan xawana ke kota kane taxu, a do na ke kota gollu benu dabara noxondi, ku ɲogonu hay ku, o ra ga wurnu ti kunŋa moxon be, kudo kane ra ga kitene, ke xanne, a ra ga kane kitana, a ra ga wurugini, a ganta sagene halle. Iyo, sasa, ngarani kebe saxu ke kamma, ken ni xoto benu gano. Xoto benu gano, parce que o ga ɲi digame masala ke i men caxundini, o digamu ken kamma, ken ga ni duna dunkaxu ŋa, duna dunkaxu ni mondialisation ɲa yi. Nanti o ga sigira be lenki, duna killu yogonu a no ŋa, kun paxa ɲa sababu yi, duna su ga ware me. Kun killu benu ga ɲa sababu yi, duna su ga ware me. Yo, a ɲa sababu yi, na xote liti, xannu yogonu kara ŋa. Misale do ku Soninkan xanne ke wa no ŋa. Sasa, o gana ti o na kane kita. O na Soninkan xanne ŋurugi. O n bogu ti killu yogonu na killu benu ga ɲaana sababu Soninkan xanne ga kane kitana. Mondialisation, ma duna dunkaxu. Duna dunkaxu ke wa ɲaana sababu xay, a ga sikko kane, o ga tini kebe da défi, o ga tini kebe da tahaddi, aw tahaddiyat, aw ɲaana sababu a ga sikko kane. O n xawa bakka ken di kam moxo. Yo, n parni, noqu ke, tirindu kusu jaabin texeti ke ɲa yi, ke digame be garni. Yo, xo n ga gira kono moxon be, nanti, o ga na to na Soninkan xannen deŋe kane, o na Soninkan xannen ŋurugi. Soninkan xanne ke wuruginde, o ga sigira be sasa, duna noxo ke di, o ga tini kebe dangani, nenendu, n ga na ti nenendu na do politique ɲa yi, o ga tini kebe da mondialisation, duna dunkaxu, kuncu haxa ɲa sababu yi, o ga xoto yogonu kitana, o xanne ke me wurugunden di. Na sikkandin ka hayi, ken cikkandini, o ga tini kebe da technologie, hikurumbanu benu ga bogu duna di sasa, kun xa hayi, ken xa wa kappa, ku hinu hilli be nga di ko, i ga ɲaana sababu xoto yogonu ga ro no kamma. Mpa joppana technologie n karanga, kebe gani hikurumbanu ga benu ga sare duna di. Kun hikurumbanu benu ga sare duna di, ken ni xote xore xore ɲa yi o ku kamma. Ken be gani xote xore xore ŋa o kamma, ken wureni, soninko on xabana ngolli. O lemunu nan nkatina tuwaxu xara, kebe gani technologie n xaranŋe ŋa, kebe gani informatique n xaranŋe ŋa, hoho gani nouvelle technologie ɲa yi, hoho gani hikurumbanu benu ga bogu ŋa duna di sasa, ken ɲa gemundanu ŋa wo, ken ɲa masixoro benu ga wo, ken ɲa ordinateur ya, a ɲa hoho ndamben cuyi, un xawono o lemunu ɲonto katta ken ŋa, i na xara. Lemunu benu ga na xarana, a yi ti nanti lemunu ku na xarana bane ya, na ngolli ta i me dangani ken bane he, lemunu ku na xara, i ga na xarana, a na ro i maxa, i gollen noxondi nanti i ga na xara, soninkan xanne lana sigira kitana ken ngolle di kammoxo. Ken misale, lemine be ga na xara lenki, a ga na informatique ntu, a ga na ordinateur ntu, kam moxoni, o ra ga duro xotono, programme nu nga dabarini, logiciel nu nga dabarini, ti soninkan xanne ŋa, o ra gi kitana o téléphone noxondi, o ra gi kitana o machine noxondi, o ordinateur nu noxondi. Ken ŋa sasa, a hajun na maniya, a hajun na demande ɲa yi, a hajun na kahonu ɲa yi, soninkan kahonu ɲa yi, i ra ga sikki do ken ŋa. O ga na hayindi kata duna kutten ŋa, o na ɲi kahonu yogo na no ŋa himbenu ga kumenu ɲaana. Manni o ku ga kahonu laganta, lemunu o ra ga nta kaho xoro dabarini, kahonu ku benu menu ga no, o ra ga nabure saxundini karay, nabure be ra ga lemunu yogonu financene, nan cigiti xaranŋe ŋa, musaxan cuyi, i na nouvelle technologie n xara, i ga na nouvelle technologie n xara, soninkan xanne lana kani kitana ken di kammoxo, i na sigi do ken batten ŋa. Ken ga na ɲa, kebe ga ri ni kane ken di, ho ga ordinateur ndi, o na su kita ti soninkan xanne ŋa. Ho go maxa téléphone ku di, o na su kita ti soninkan xanne ŋa. Ken ga na ɲa, o lemunun do o yaxaru benu ga o kanu noxondi, i hajun taxa kiɲene nanti i na téléphone wutu, i na téléphone ke, i na manipuler, i na poyindi téléphone ke noxondi, ɲa lay téléphone noxondi, ti français n xanne, ma anglais n xanne, ma arabu n xanne. Xa soninkan xanne ɲimme ra wa ɲa sababu an ga téléphone noxondi, an ga golina noxondi. Ken ga ɲaana sababu soninkan xanne nga wurugini. Ken ga ɲaana sababu na koyi nanti tuwaxu ɲanxa soninkan xanne ndi ti nouvelle technologie n killen ŋa. Ken pay nouvelle technologie n karan ŋa. Hillandini kannuyi, hillandini nga da mondialisation be ko. Mondialisation, sadi mbica mondialisation ko, o, a sigiran ko soninkan xannen n karan ŋa, na wure me ko. Xayan pi maxa. O ga na ti mondialisation, mondialisation ni duna dun kaxu ɲa yi, misira o ku da a wure ko ti duna dun kaxu ɲa yi. Manne o ga da wure ko ti duna dun kaxu ŋa, a xo duna su ɲa baane. Ganni, nan tan nan giri jamaane, nan daga jamaane, Alla hiɲi waxati gillen ŋa, sasa ken waxati gillen taxa di, leru dantanto, an na kiɲe jamaane tana yi. Ganni, nan tan do sere na ndigamu me dangani, o ɲi bataxun cana ti kittu ɲa yi, kayitunun kamma o ga xeyini katta me. Ken na bitan jatu wutu, a na koyin jatu wutu, ma a na xasun jatu wutu, ma sinan jatu yimme waxatinu. Ganni, an ga na ti n paju ŋa dore xibaren ŋa. Manna sere a girindi, sere be daga na xibare ke mundan dangani, a na ri sagi katta ŋa, a na xibare ke kan dangani, a haju ŋa waxati gillen ŋa. Xa, o ga ti ke be dangani nouvelle technologie, hi kurumbanu benu ga ri ɲan xotten kamma, a ɲa sababu yi na duna wara me. Ken duna ga wara me, o ti ke ɲa dangani mondialisation. Ken mondialisation, a wureni maniya, a wureni ya nanti, an ga na duna dun biren pay sasa, ganni, i ɲi tini ti hadamaren mun do me naxa golli ɲa lemmaxu, ma jamanun do me naxa golli ɲa lemmaxu, ken ŋa ɲi relation internationale ŋa. Ken relation internationale, ken ɲa ɲille sasa na ɲa mondialisation ɲi me noxo ŋa, boni ganni, o ga na ti jamanun do me naxa, i ɲi soro ɲa xeyini, i do bataxu ŋa dagana, i do jaabi na sage nandi, sasa ken taxa di nouvelle technologie be go maxa, ken ŋa ni téléphone ŋa, ken ŋa ni ordinateur ŋa, ken ŋa ni internet ŋa, monati jala hugunte, ken ɲa sababu yi, a ga ra soron cu, a ra jamanun citi me, a ra soron citi me. Ken be ga ra jamanun citi me, na soron citi me, Soron puti katta hinu tananu an ken noxondi, mpay mondialisation ke wuri a kono kundu. Soron puti katta hinu tananu a ken noxondi, ken ŋa ni, corona newoye ɲa, o ga kiɲene me moxon be, ken ni bane. Corona newoye ɲa, hillandi, o ga golliɲi do me moxon be, koto kota den karanŋa, o ga tini kebe dangani activité économique, nan katina, haraxundu ɲa, yo kubenu go maxa. Sikkandi, corona newoye ɲa, xibaar sankiye ŋa. Xibaaru benu ga na maxa ngi sanki nan dangani moxon be, xo telenu benu do, o ko ay digamun WhatsApp be kamma sasa kundu, yo ke so ay xibaar sankinden ŋa. Corona newoye ɲa, saxanu benu go maxa, o ra ga kiɲene me saxanu ŋa moxon be, o ga xo bene, o ga gagandini. Corona newoye ɲa, ŋa na lahi, golliranŋu ɲini noxu be, killen na ŋuɲin kane, na ga golliranŋu ɲi no ŋa, ndo soro na golli do me, no ŋa honta kendi. Corona newoye ɲa, himbe gani, hikurumbanu benu ga o maxa ŋuɲan xotten kamma sasa, i ra ga sankini moxon be. Ku ga na kawma me, ku wa ni mondialisation ŋa. Ku benu ga ni mondialisation ŋa sasa, mpaxara ku benu susu koni kawma me, an ga na tan na ku dabari, a ni dabarinti xanne yogo ay. Sasa xanne yogo na ŋiɲan xotten kamma, ku benu ga da hankan kita, ke ŋa ni anglais xanne, ke ŋa ni français xanne, ke ŋa ni arabun xanne, ke ŋa ni espagnol xanne, xannu i tanu, kun tananu wanu ŋa himbenu ga da fankan kita. Ku benu ga da fankan kita sasa, a go mpaxara ku benu suko, o n golli do me, o n daga me banŋe, o n daga me saxanundi, o n daga golliranu ŋuɲi me banŋe. I na ku susu ɲaana ti kun xannu ay. O ku soninkan xanne ke sasa, o xa ga na ti ke mondialisation be hayno, o ga to na denge kane, o na kane kitana di kammoxo. Ku xoto wuɲani ku i ra garni, xa killuwano ŋa, o xa ga na duro xoto, o ra ga bakka kun killunu, o ra ga dangini, o xannu laga jallini kun xoto kamma, a ra ga kane kitana. A misali depe, nke ga na ti lenki na gollira ŋuɲi, gollira ke ŋuɲe ŋa, kayitunu benu gi maxa nda gollira ke kayitunu ɲa anglais xanne ŋa. Gollira ke kayitunu lawi ɲaana soninkan xanne ŋa. Ku benu ga na ti n golli, n gollira ke noxo ŋa. Hari ga na soninkan xanne baane a tu, i ra wo kayiti ke su xarana, i ga hamunu, n pajunta i nan ta kamanna anglais xanne tu kudo nan katina n golli n gollira ŋa. Ti soninkan xanne ke me a ra wo gollintay. O da ŋari, misale, jamanu benu ga ni bilingue ŋa, comme Canada, Cameroun ŋa na ke misale ŋuta Afrique noxondi. An ga daga i administration noxondi, golliranu ŋa, i na kayitunu pilla ko i na ŋa na français xalle ɲa manna, anglais xalle ɲa, an ga na tanga ke be i na ke ŋuti na ken kina. O ku soninko, o ra wa me dabarni. O yimme ga na gollini hinu benu kamma. O ka honu benu ga no ga gollini noxondi lenki. An ga ni wutu, mbenu ga ti France ya, an ga ni i document, i kayitunu benu gi maxa wa français xannen di. Kun document, kun cusun xawa ɲaana soninken do français ɲa di. Ku benu ga Gambia, i ga na i ga anglais do anglais ɲa di, i ni ɲa anglais do soninke ŋa. Ke ŋa na ɲa sasa, soninkan xanne ŋa kille kitana, parce que a na kille kitana do maniya, wa kille kitana, ho ga ni ka ho ngollu ŋa, i susu wa yillene katta soninkan xanne ŋa, a wa ɲaana sababu yi, soro ŋa hammintaxunu ti soninkan xanne ŋa, soninkaxu ŋa kane kitana. Ku benu ga ni o ku soninko lenki, an ga no hay ka ho xoro ŋo maxa, goliɲan ka xoro ŋo maxa, kun goliɲan ka xoro, o ga na kati, nda ŋari société nu ŋa i ga dabarni, misale do ku Mali ŋa sasa, an ga na Mali ŋutu xo misale, ma Niger wutu xo misale, sere be an ga na tanga golini société yogo di, société ke ga Gawa, ma ga Tombouctou wa, société ŋa ɲaana sartiya, nanti manna korboron xanne muguwa, ma ga i na tan, manna tamasekin xanne muguwa. O ku soninko, ka honu benu gono maxa, goliɲa nkanu benu gono maxa, o ga na ya mulla na sere be wutu, an ga gollini, o gollira ŋa. Misale di Selibabi, misale di Bakel, misale di Misra Ba Mariam. Ku su, Alla wa a ɲaana sartiya nanti ken kama, a ga na haraga anglais xanne muku, ma ga français xanne muku, soninkan xanne xa ɲa maxa. An ga na ke ko soninko yogo ndangani ga ni tirin kan ti ke na raciste ɲa. Na ɲa an ga na daga noqu kutu ŋa ke ɲa ni, nke golli société nun di, himbenu ga ri, misale di, ɲi Tombouctou ke waxati ya, ɲi Gawo ke waxati ya, i ga ra condition benu ŋa wari n kamma, n ga na soro benu tu gollen di, ke ɲi ya nanti, yogonu i na ɲi, ke saran paxi gi maxa, i ga tamasekin xanne muku, ke saran paxi ɲi maxa, i ga korboron xanne muku, i da ke ɲi n kamma sarti ɲa. Bon, xa ku soninko baane ya mirni, ti nanti a da condition ɲa nanti ti ma kama na ɲi soninkan xanne muku wa. A me misali de pe xadi, Search for Common Ground, ONG ɲa ni, projet mpa maxa xayi sasa. Soninko hede, parce que Search for Common Ground, n ga ma sanko an xawa américain ɲa ni. I kun ma américain ma anglais nu, i kun ga ɲirini projet ke dabari xayi, I da condition ɲa sere be ga na mulla na li, an ga gollini xa yi réseau ke ya di, mana ɲa ŋa soninkan xanne muku i da ɲa sarti ŋa. Xa soninke ɲi me ga na soninke na te, ŋa na ke kota i ti ni raciste ɲa na kanu ke ŋa. Ken peti raciste a wa, an ga daga duna noxu su, misali sasa lenki société, sere be ga na tini société ŋuɲi Canada Québec noxon di, i na condition ɲaana, an na ɲi su, an na ɲi bilingue ŋa, an ga anglais do français muku, maxa an na ɲi an ga français muku, a ga bono moxo moxo. Nda simon xa wana mir kundu ɲa yi, ke mondialisation be ga no ŋa sasa, wona katina mbuguti kille, kille be ga ɲaana sababu, soninkan xanne ŋa kane kitana moxo be, a ga nta sagene halle. Ke hay, misale be, o ga na ko i ra ga hoyindini. A toxo noqu baane, ke ŋa ni, politique nu benu, o ga politique ŋuriye be di sasa, o ga koto kota di, nenandi kaho benu di sasa, kun xa kara ŋa, xa wo ɲaana, texendi kille, o da ŋa ni soninkan xanne ŋuruginde ŋa. Soninkan xanne, o ga na to na wurugi. Xoy nga gira ko ni digamundi moxo be. O ga tini ke be da nouvelle technologie, ke ŋa sikko kane. Nda ken ko o ga n xawa jallini ke ŋa moxo be. Hillandi, ke ni mondialisation ŋa, o ga tini ke be da ŋa ni dunanun kaxu. Ken xa ga sikko kane moxo be, o ga jallina xay moxo be nda ken ko. Sikkandi ni kannuyi, ken pay o ga jamanu ku benu noxon di. Jamanu ku i na kille yogo na wutu, politique nu ɲaani maxa. O ga kahonu benu marendi, i na politique nu yogo na wutu. Kun politique nu benu ga wuti, o gu soninkan xanne o ga na to na wurugi. O na wurugini kan moxo. Surtout a ga na hayindi katta o jamanu ku noxon di, xaranŋu ku benu ga ɲaana, xaranŋu ku ho gabe, i ɲaana ti xannu tananu wa yi, o yimme xannu ku ga he. O ku soninkara sasa, o ku soninko sasa, o jamanu ku noxon di, o xawa na mbuguti kan killo. Lawatini, ken jalliye, xote xore xore nta ken di. Manni nga tini xote xore xore nta ken di, parce que o jamanu ku benu, o gidi sasa, wulle ɲa, wulle nga ɲa, wulle nda koy nanti o xannu wan xawa nan xare. O jamanu ku, an ga ɲi ni kahonu ŋi noxon di, tonjalinkanu ma ministrinkanu ŋi noxon di, ku benu sigin tongati xannun xibare ŋa, o yimme xannun xibare ŋa. Kumpo gabe wano, o ku lawatini o ku soninko yimme a ma kato xannen xarana, xa ken palle, jamanu ku yimmenu, i hankamanu ŋa i na ɲontondi katta o xannun xaranŋe ŋa. Ke ŋa koyini nanti, o yimme ga na sigo o jamanu ku noxon di, nan towa o xanne ke xarana, joyidi, a wo ɲaana sababu o ga daga na kane. Malindi sasa, xarlanu ŋa no ŋa, lenki kota ke, soninkan xanne nga xarne, xarlanu benu. Malindi, an ga na daga hoye ŋa, moy sin xarla ŋa, o ga tini ke be da université, mo ga tini ke be da al jamia. An ga na kiɲe no ŋa, hoho ga ni xan xaranŋu ntugunu ŋa, xannu nga xarane tugunu benu wa, i wati nan dangani, an na wajibi ɲaana an kamma, an na xanne wutu, jamanen xannun di. Kun xannu, benu ga n xawono ŋuti, soninkan xanne ŋa kapiya. Ke ŋa koyini nan to kule munu benu ga sette, i ro ɲaana, kella wa ɲaana sababu i ga soninkan xanne ŋutu, i ga soninkan xanne xarana, i ga bakka, i ga na dugutana, soninkan xanne ŋi maxa xo xanne be i ga ra xarla, i ga ra xara xarla ŋa. Ken ni, o yimme jamanu ku noxon ŋa. Kahonun xawano, xo ŋa na misale ŋutu ku benu ga bakka Afrique kin xennan banŋen di, kaho wano ŋa o ga tini ke be dangani, anglais xanne i na ti ECOWAS, français xanne di i na ti CEDEAO, arabun xanne di i na ti al jamaa al iqtisadiya li duwal gharb Afriqiya. O soninkan xanne di, o na ti jama be ga Afrique kin xennan banŋe jamanun kapame. Ken noxon di, xore tana wa ken xa kamma, ke ŋa ni o ga tini ke be dangani Union africaine, aw African Union, aw al Ittihad al Afriqi. Ke be ga ni Afrique kaho. Kun xa, xannun xa xibare ŋi di, kun benu, xannun xibare be ga kun kahonu noxon di, misale di, Union africaine xalle, biro be ga no ŋa, ma noqu be siginten ga ti xannu, Afrique xannun xibaru ŋa, a taxunten na Bamako yimme ya, nke da Guinée ŋa ni tanu mani me su, wala golli gabe wano ŋa ndi di i ɲa dome. Kun kaho, o kahonu ku yimmenu, i da na hankino o xannu kuy. A kutten toxo, o ku yimme ya no o xannu ku gollindi, o di nan katina killun ŋutu dome, o ga daga na tiya. Ke ɲa nda toxo ŋa ti, ho ke kara ŋa politique nkara, o si, o xaran nkaray, kote sunta di, o ra jalina kamma, joye maxa, na sababu ɲa, ku benu ga no ŋa, déjà, jamanu ku noxon di, kahonu benu go o kamma, i da killen kini, ku do xannu ku ra ga xarne moxon be, i ra ga kane kitana moxon be. Kebe ga toxo, kenni o do duna kutten naxa yi. O do duna kutten naxa kan moxo, misali sasa an ga na daga, o ku soninke nga be nga waxa Franci, soninke nga be nga waxa jamanu tananu wa, a ɲa Europe, a ɲa Asia, a ɲa Amérique nu wa. Ku nga waxati nu xote ŋi kamma, i na soninkan xannen xara, mi na soninkan xannen mugu, xasatan soninke a sankiniya, ane, ke ɲa ni nga kono nga ti ninti soninke nga nta sankina, Wagadu kare. Xa bi maxa, na wutu Wagadu kare. Alla wara sasay. Soninke nga nta sanki. Soninke me xilli xorenta Afrique noxondi. Mani nga da ken ko, boni soninke nga kappa, nanti soninke nga ɲani xilley, o ga tini xille kebe, a sankinte nga ni, a ga ra mare ɲa nan xaso, geli Nabillahi Isa kane, na la wara ma, Nabillahi Isa halleti, ujine do ho sine. Ken mare noxondi, mare ɲa ɲana sababu an xannen ga sankini, mare ɲa ɲana sababu an xillen ga xorno. Xa kebe ga do ku kita, ken mare ga karo maxa, soninke ga daga taxu noxu su, a su yille. Maninkanu mbange nga lenki, mande an ga na daga mande, ga na ti kebe da mande mori, i tini Ture mande moriya. Ture, soninke ɲa ni, a do xille tana nta kapadi. I na ti jane mande mori, jane soninke ɲa ni, a do xille tana nta kapadi. Xa, an ga da ho ɲi mande, an ga ɲi na su ɲa maninkanu ŋa, an ga ni terndi har ko mande tini kunni maninkanu ɲa. Soninko benu ga giri, o ku maxa, Afrique kin xanna mbange ndi nan teleŋoti, Afrique naxanen ŋa, nan daga do Afrique noxun tana yi, kun xa su yille i ɲa xille tana yi. Europe, Amérique, Asie, ke o ku terende kattanu ŋa lagarantalliya. Boni, ŋa na ujine sine wutu, ujine sine kane, a ɲa ga loxa nanta ŋa soninke ɲini France. A ɲa ga loxa nanta ŋa soninke ɲini, a taxunte ŋa Amérique nanta gira daga xalisi mundino, a ɲa ga loxa. Ke ŋureni kubenu su hayno sasa a su lagarantal ndaga, kubenu ga lagarantal ndaga, kun xarre mun pawo maxa, kun tunganuwa, i ga nta har soninkan xanne muku. Na ɲi xa, an ga na soninkan xannen kalle me ke da kakedi, har a ga na bugu a français muku do xarallanu ŋa, a do soro taranu benu ga me ŋalla. Ke ɲa ni nga tini toujours, o ku soninko, o ga nta xa yillene, gehe ŋa, soninke me xilli xoren tarni kite, Afrique ɲa xotten kamma. Ke xa sigira xoro xore ŋa key, nanti soninke, ku do ke soninkan xannen da kane. Soninkan ga ɲa noxu su, an xannen kalle me nda. An ga ɲa duna noxu su, an xannen kalle me nda. A wo ɲaana sababu, soninkan xanne ke a ragana kane, a wo ɲaana sababu, xille ke a ga tallan xorno ragana. Ken ni kara xote xote ɲa yi, o ga n xawa na xotondi o du maxa. Ken ga na ɲa sababu yi, ken ga na kati na ɲa, a wo ɲaana sababu yi, o ga jamanu kubenu dino ŋa, o ga jaatini xo diaspora xo France nu di menu, o xanne ke a raga xima kitana, o raga ɲa sababu yi, o ga tini kebe da Amérique lenki, ga tini kebe da lobby. Lobby raga kiteno maxa, kun jamanu di, o ga na laho o xanne ke, a ga n xaw bakati killu benu wa, o raga ɲontonde kitana, kun jamanu go demana, o xanne ke raga bakati killu yogo no. O ga ma ke ɲa, o nda mungu do o xanne ŋa. Misale di sasa, soninko benu ga na yi Faransi, i ga nta xa soninkan xanne muku, ku la nta xa daga na sigi Faransi gouvernement ŋa, nan to kuni soninko ɲa yi, xa da ke ɲo dangani. Ku benu ga Amérique, i ra nta xa daga na sigi Amérique gouvernement nanti xa da ke ɲo da. Xo ga na tigi to xanne ŋa, o xanne ŋa i nan xare, a ga i na kane kita. O ra wara ga na sigi jamane su yi, parce que dura ŋa maxa kendi, na koyi nanti ni kiyai. Alla wara ga na sigi kendi nanti n paju ŋa ke, n dema ke, ke ŋa na ɲa, i wa ɲaana dangani. Xa, o ga ma kati nan cigi do ke ŋa, o ma xardu tampindi, o bugu soninkaxun di, o ɲa sere tana yi, o ga ɲa xille tana yi, o jaatene kun xillu wa de, o nta xa jaatene o soninkaxun di. A wo ɲaana sababu yi, o ga hoho murunu, o nta ra na kita. O ga nta xa kitana, ke ŋa ɲaana sababu yi, a ga soninkan xanne ke sagana halle, a go o yi me toxo halle xadi. O, ken, ke su su hay killu ɲa yi, o ga na katina ku killu wutu, killu benu ga ɲaana sababu yi, o soninkaxu ke, o raga dengene kane, soninkan xanne ke raga dagana kane moxo be, a raga wurugini moxo be. Kitabu benu ga sankini har lenki xorna duro xoto, i raga hoyindini moxo be. A ra wa ɲaana ku benu ga diaspora ŋa, i nta ri ni xaralla kita, xaralla be nanti lemme ŋa dagana soninkan xannen xara, xa ken nta n kabana, an ga na lahina xara, an ga nta lemme londini, bono ra ŋari diaspora n coro ŋa, i ga na lahi kebe xarana, i wure mu londina di, har i ga na ɲaana cours privé ɲa yi, i ga ri ni xaranŋundi, i noxunu ŋa, i ga soro ɲa wutu, i ga ri ni duran xaranŋundi, i kanundi, mi ga daga ni duran xaranŋundi noxo go, i wa ke ɲaana. O soninko lenki, o sunka hammin taxunu ti ke ɲa yi. Nanti har lemme, a ma bo, a ma hiri, ma soninke kada. Ŋa seren kitana himbe ga xaranŋundi soninke ŋa, a ga soninkan xannen tunu, a gidi tunu soninke. Na ke ɲa kono, sere su maxa noxu duyi ti xanne. Hadamaren nta xawa nexe duyi ti xanne, parce que xanne kebe an ga kono, an ma kini duyi. An ga ma kebe kini duyi, maxa noxu ti ke ŋa. Boni Alla nda kinanga, Alla gara kebe kinanga, anta xawa nexe tay, parce que angana noxu tay, awa ad noxu, Alla kuye ɲay. Seren ta xawa nexe Alla kuye ŋa, Alla gara ke ho kinanga, ho xore ɲani, an nan xawa nan tigi tay, an xawa, an na raga tanki tumpillay. Wala nda simma ke ya hay, nga ɲa mulana, masala ke raqen texeti noxu bey, yo ke ta tirndu benu ganari ke halle, yo o rawa, me hamunu kun kamma, yo o ra masala kun kamma, yo soro benu xa, kaw maxa gi maxa, i rawa kapay, boni, keniya, hobu cinnani key, a xoyi, an gana jin tolliye wutu baka gejin noxondi, wala toxun kutte ŋa nonga, soro benu gin tenen kana, yo nda simma, i wa hotu nan xoti ŋa yimme, soninka xudo, soninkan xanne do, soninkan xanne daga kanen kamma, nan xoti ŋa, wala himbenu raga kapay, yo xorna suka hay, a raga ɲana sababu, a go baka mexedi, a raga ɲana sababu, a ga soninka xunde ŋene kane. Wala, nke o ku karanu ŋa, o ku raga hanke su ɲana soninka xunda. Wajibi ɲana o kammo ga ɲana. Na ke ɲa kono, nke État de l'Afrique noxo ŋa, Union africaine noxo ŋa, nke ro gelli 2000, hoy, a toxo, sine 2019, lo ke ɲa yi, i ga di ŋutu xo ŋa ɲi xo volontaire ŋa. Yo, nga xata ho hana be keni soninkan xanne laga hankan kitana, i bureau be ga Mali ndi ga tini kebe ra akalan, a ga hankan kitana no ŋa moxo be ya. Mpanke do ke mbatte ŋa sirisiri ŋa. Xarlanu ŋa no ŋa, xarlanu benu ga hiti soninkaray, xo Misra, nin toxo ti Misra, o ga daga hoyen londi, amundu, Qahira moysen xa xore maxa nanti i na soninkan xanne londi, kummenu sura wa ɲana. Allemagne xa, a ɲi ŋa no ŋa, na mundu kun xa maxa nanti i na soninkan xanne londi, parce que Afrique xa nu ŋa xarne no, i na soninkan xanne londi, na ke, a ko ya kitab benu ga no, i ga soninkan xanne ndi, soro lagi xarna. Yo nda simma kusu hay o wajibinu ɲay, o gan xawa sikidi batte ŋa, soninkan xanne laga kane kitana moxo be. Yo nda simma ko hay, yo kay maxa benu ga no ŋa, yo o na kille laxe ŋuɲi ho dangani, ho raga himbe kapay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, Modi, salamu alaikum, marra saniya, Nuwari andu baraje, ke tirinde haso sirsiringa. An ga tu, lawatini, himbe gado manka, yo kenne anan kati na tu, an ga nan xannen xara, ado nan xara, o konto hamiya yaktanadi. Xo a ɲimme gara kan diga mundi moxo be, Arabu, o di na me ɲini xarlanu ŋa. Kubenu gani Arabu ŋa, o ga tini da Arabu ɲimme, i kanu noxondi diga munu Arabu xanne ɲa di. I sare ti Arabu xanne ke yi, xoro ta yi, xa kenti kabana daga na xarlanga. Ken ni bane, anglais nu kundu, français nu kundu, xillun tana, xannun tana nu, i susuna kundu ɲa yi. Manno ku soninko ga tini, ken soninke ŋa yi, manni ga tini nan daga soninken xara. Yo, o ku da simma nanti nan daga hon xara, nganta kebe kono bani yani, boni lawatini aro kuyin kollondi ya boni ganni, o ma ɲogada kentu. Xa sasa hamiyen kitadi honne. Yo, nlaga kebe kono kun kamma nunda, kenni na koy nanti, xanne killu hilli yani. Xanne ni killu hilli ya, kun killu hilli ni maniya, killi hana, kenni, an ga na lahi dagana, xannen xara, kudo, xanne kebe an ga kono kan noxondi, kella ga sabatini moxon be, yo, a na sabata maxa. Boni xanne be ga konni, an ga digamunu ti kebe, adu kebe sahante ŋani, waxatinu i na me soxiniya. Ke ɲanda toxo, i ga ti nan dangani ganay, anglais kono ando, i ga tini, English family, ke ŋureni, anglais xanne be ga konni kanti. Ado, i ga na tan dangani academic English, kenni anglais xanne be ga xarne. Français xanne xani kenye, o ga tini kebe dangani, français familial, ado français académique, inta bana. O ku ga xanne ke, xo a da ɲi ganni, o ma ɲogara kane kita, xa sasa o ga i nan daga moxon be, o ga xanne ke ɲana a na kundu ɲa yi. O ga kebe kono digamundi kan noxondi, ado o ga kebe xarna xarlanga, yo bera bucinne wi do menaxa, an ga ma daga xarlanga lanta ken tunu. Bona an ga daga xarlanga ni, an na katina ken kille tu, o ga tini kebe dangani académie kille, an ga na katina académie killen tu, a ya ɲana sababu yi, an diga moxo nga sirono moxon be katta soronga bane, hillandi an ga na tan nan cahandi, sahande be ga an ga safana, a ga safande ke ga sirono kam moxo, soro la ga xarna, i ga hamiye kitana di na ɲi ma ɲimme ŋari i mantirndi. Kam moxoni xadi, Alla ga, a ga toxo an ga mirni, boni, kenya hay xaranŋen pillandi ŋa. Xaranŋen pillandi, xo, xaranŋen po honangara ko moxon be kenni, an na daga o ga tini kebe dangani, xarallan xaranŋe, an xarallan xanne, an na kentu. Xarallan xanne an ga na kentu, ken na ɲa sababu nan putu katta hillandi ŋa. Hillandi ken ni maniya, ken no ga tini kebe dangani, murunden do miriye. Sersu an ga na tini nan toxo ti ngara kebe bane, xanne be mugu kandiya, ma daga xarlay, anta o ga tini kebe dangani, murunden do miriyen do jagande, anta ken kitana tuwaxun noxondi. Xaranŋen na hanni mani, an ga na xannen xara, nan toxa xaranŋen ŋa, an da tu nan duguta, Kebe gani xarallan xaranŋe ŋa anda kentu, xarallan xanne anda kentu, a nan putunu katta hillandi ke, ke ŋani murunde, miriye, aye ado jagande. A nan putunu katta kuɲe. Miriye, murunde, jagande, aye ɲana sababu yi, a ga tuwaxu kinnaŋa, tuwaxu kebe, ho ga maxa an bire noxondi, Alla ga jallini ken kamma, ho ga maxa an bire noxondi xote gani, Alla ga xote ke, Alla ga a sirondini moxon be, ho gani boney, Alla ga bone ke jarana moxon be, ti an miriye nda an jagande nda murunde ŋa. Boni lenki, o gana to on taxu kanondi, xoro on taxu kanondo maxa Soninkan xannen xara. Kebe ga ɲana, kitabu ŋa sayeno Soninkan xannen di, tuwaxu ŋarno Soninkan xannen di. An ke ŋana lahi ken tuwaxu wa Soninkan xannen di, an ga ma Soninkan xanne ke xarana, na tuti xarlan kille ɲayi, an ke lantaxa ke murunde ɲana, a lantaxa jagande ɲana, a lanta har mirini. Ho gana ranga tanni, an ga kebe ɲana ken na wuru katta sere tana yi nanti, i ti katunu a tuyintonni. Xa an ke ŋana daga lenki, an gana Soninkan xanne ke xara, an gana lemu ŋare, an gana Soninkan xanne ke xara xarlanu ŋa. I da tu, o ga tini kebe dangani xarlan xanne i da kentu, ke ŋuren har xumbane, jagande gane ɲana, kulle munu hajunta kiɲen sere, i da wa jagande ɲana ti i tuwaxu kebe ga da xara Soninkan xannen di, ho ho gani, ho ho gani killu ŋa, tuwaxun killu ŋa, an ga bakatay, yo, i da wa an demana, ho ho gani ke ŋa, a ra wi ku ɲimme demana, i gana lay ho ho, i ra ga tunu, i ga mirina noxondi nan jagandi, nan murunda noxondi, kudo nan kati nan bogu mexedi, xote su gane maxa, i ra ga xote ke jarana, na killinen kita moxon be. Yo ke hay a killu ŋa, killu benu, yo Alla ga bakatay, tuwaxun Soninkan xannen xaranŋe ŋa, a ra ga an demana. Yo, an taxa wa sere su kabana, nanti ŋa Soninkan xanne muku, malahi Soninkan xanne xarana. MSGTV.